Keimah ka min tu cu kan tar bantuk Enoch pa te ka si. Tlawmpal mission nak van tuah lai te. Kei cu ka pa hi Zokhua a si i ka nu hi Falam a si. An pahnih cu an thi cang. Ka pa kha kum thong nih kum ah a thi. Ka nu tu cu, sorry, ka nu kha kum thong nih si, ka pa tu kha kum thong nih kum li ah khin a thi. Kum thong nih kum li ka pa thi in hika Malaysia ka rak phan ve. 2004 September thla ka rak phan. Cun 2007 September tiang hi kum thum TT Malaysia ka um i cu hnu ah 2007 ah US ka phan. US phan hnu lawng ah atu ka hmangmi Lai holh hi cawn chommi ka si. A ka har ngai. Le atu ka nupi ka nei, kan nu hi Senthang mi a si, ka nupi hi Surkhua a si. Pathian zaangfahnak in fa pathum kan nei cang. Upa bik kha kum kua a si cang i a min ah Bishan Van Cung Nung a si. Pilshan pa ti zong kan au khawh, B I L S H A N maw. Cheukhat nih cu Bilil Shan an ti le au an thiam deuh lo le Bishan pa ti kan au. Cun a lai nu te kha Priscilla Sungkhun a si, kum thum a si. Cun a niang cem te cu thlanga lawng si rih, a min ah Joanna Par a si. Thlanga thlaruk tling deuh rih lo nai May 30 ah khan nei si. Pathian zaangfahnak in Bawipa dawtnak ka theihmi hi 2012 lawng ah a si, a nai te rih. Cun Pathian rianṭuan hram kai thawkmi hi 2013 May a von dih bak in June thla ah khan a si. Atu nai June thla kum ruk Pathian rian ka ṭuannak kum ruknak a si i kum ruk le tlawmpal lawng si rih. Mi hi kum ruk chungah Bawipa nih khuaruahhar in lam a ka hruai i cun Pathian rian ka ṭuan ka hrawng zongah US ka phan ka hrawng Lai holh i ka thiam tuk lo tikah Kawl holh deuh in ka rak kar hlan. Malaysia ka um lio ah hin Zotung pawl sinah ka rak um le Camera Highland lei i Saipiui lei ah khan makha khan Zotung holh tu kha ka rak thiam. Ma cun Zotung holh he thawngṭha Kawl holh he cawhpa in Zotung pawl sinah ka Zotung nan um maw ka thei hlah. Um do selo ti kanmah ta selo ti phunphai an um si men lai. Le amah le miphun te si ve maw Malaysia cu lo US li zong an si ve ṭhiamṭhiam ko i theithiam i umpang sual si ahcun Zotung holh ka van chawnh ta lai ti bia a si. Zotung pawl khuaruahhar kho tu Lai pa nih kan holh te thawngṭha chim ti le thazan la tung nutung pawl phei cu saya thawngṭha na chim hlan man ah hin Zotung holh te na von chim ma thazang kan lak tuk cang an ti. Holh lei thazang rak lak mi si men lai. Le cutin Pathian zaangfahnak thawng in 2013 kum 20 le kum kua ka van tlin bak ah Bawipa nih a ka auh i Pathian rian ṭuantu ding ah khan a si. Atu ka kum hi kum 30 cung ka rel lem ti lo, zeizat a si cang ka thei ti lo le. Jesuh nakin kum kha ka ngakchia deuh. Jesuh kum 30 ah Pathian rian ṭuan hram ai thok le kei cu 29 khan kai thok i 2014 ah Khrihfabu ah pastor caan tling cu si loin pastor dang an nei lo kan Khrihfabu ah khin Garden City, Kansas ah khin part time kan ti lai cu, part time pastor ding ah kan leng Khrihfa upa hna nih Asia an sawmtu um popo kal ko tiin kan thlauh lai lo kan ti. Evangelist full time ka tuan, pastor part time tuan pa in ka rak i thawk. 2016 ah Bible sianginn online ka kai. A ruang cu mission ka tuan mi tete le khual ka tlawng mi a tam tuk ve tikah khan kei tu cu nihin tiang a min lawng hi pastor si nain a tam u cu khual tlawng peng kha a si. Kan Khrihfabu zong hi 2008, 9, 10, 11, 12, 13 tiang hrawng cu minung 200 hrawng an rak si ve kan khua hin. Khua fate si US a si nain Laimi a tlawm tuk. Mah ca an thla tla cio lo le Laimi pawl kan thial tak le khua ngan deuh pawl ah khin Indiana ti bantuk pawl maw Dallas o sushi tuan ding ah ti atu tang mi 40 hrawng lawng si cang kan khua ah khin tlawm te si. Mah ca khin minung tlawm tikah Khrihfa upa pawl hi biatak ṭanmi lawng te si tikah a kan thlauh lem lo. Kanmah lawng tein kan tlaih peng si ahcun Laimi kan u kan nau pawl siseh, Kawl holh in theimi pawl siseh mu Pathian bia an co ve sual lai lo an ti. Cucaah khin zalong tein khualtlawnnak nawl kan pek Khrihfabu chung zongah. Pathian zaangfahnak in 2018 nikum October ah khan ka siang kha dih i September ah khan si nan graduate ka van lak taktak mi cu June thla a si. Bachelor of Ministry lawng kha si rih a voi khan na hmasa bik in. Amah ca khin Bawipa thawng in cutin siang van dih tikah caantling pastor ah a hmin cu a van kan lak nai te ah khin caantling pastor sipa caantling evangelist zong sipa in cutin kam hnih in tuin nan Khrihfabu an ka um tuk lo nan keimah zong nin thla ka cam i si khawh chung thla khat ah zarh khat hi cu um khawh kai zuam ve. Bawipa zaangfahnak thawng in 2016 isin thawk in Kawlram hi kum khat ah voikhat ka tlung peng. Voikhat tlun ah hin thla thum ka rau caan um, caan caan ah thla hnih ka rau, cun voi hnih tlung ka tlung ti bantuk in 16, 17, 18, 19 tukum zong hi January le February Kawlram ah ka va tlung i mah Kawlram ah Naka mission ah hin kanmah US lei ummi saya pakhat he khan rian kan ṭuan ṭi. Amah Naka mission ah kei nih khan ka bawmhmi kha a si. Excuse me. Ah ma cun naka lei ah khan ka von bawm hnu ah 2017 nu isin voi khat ka phan i tu 19 ah hin naka voi li ka phan cang i naka Facebook na von kan zoh ka Facebook nan zoh si ahcun naka kalnak tete pawl ka post mi tampi an si fak tuk ti khuatelei phei cu ti zong an khawt lo a thla thla bak in an um hna. Ngakchia pawl cu angki zong thlen awk an nei lo, an si a fak ning, an inn pawl zong hi camphio in um rih lo ti bantuk lawng te an si le ah ka zoh ah hin ka mitthli tla ve. Keimah zong hi ihnak zong hi ṭhiṭhai an nei lo i innpi ah tappi an nei, meipung kan ti lai cu rawlchumnak cu salo a kik tuk tikah ama cu meipung pawng ah cun kan i hna le kanmah mission ṭuanmi pawl ma cu ka ah cun thawngṭha kan van chimh i kum fatin te kan tlung, January, February, tu kum zong kan va tlung i cuticun Kawlram zong tlun pah Laitlang lei zong ah cu lio ah khin Kawlram tlung lai ti US lei a theimi hna nih cun anmah le khua cio ah khan siaherhnak nen Asia kan khua cio van kan tlawng piak u law tiin cutin Lai lei zong ah khan ka van kal pai. A tam u cu Senthang le Zokhua, Halkha zong ka pal pah, Asia hoi cum tung te Khrihfabu cun Daidin lei ah cun Cia Inn lei, Halkha le ma cun Tahan lei ah khan si, excuse me. Tuzan kha kan Senthang lei ah khan thawngṭha van chim kei ka aw pin a fawi rere si ca khan tlawmpal ka van au deuh ah hin ka aw hi a pin deuh le si. Cu pinah Malaysia hi nikhua a ling tuk tikah a kik mi ka van din deuh deuh ah hin a ka thot deuh deuh fawn. Mah khan khan tikik van din ah cu ṭihnung ngai le kai raring ve ma ca ka aw kha pin phun in van um pa le a si khawh chung ten roja van ka thiam piak ti ka chim duh mi si. Cucu ka konglam tawi si. Unau pathum ka nei. Kei hi alai ka si, ka u nu nu a si, fa pathum nei ve. Kan kanmah khua um ka nau pa ha keimah nakin kum 6 ai a nau ngakchia deuh i tlangval si rih. Tu kanmah khua um ṭhiamṭhiam si, unau pa pahnih nu pakhat ngakṭah fa kan si. Bawipa nih cuti lam a kan hruai i Pathian zaangfahnak thawng in evangelist zong full time ka ṭuan khawh, a min in pastor zong full time ka ṭuan khawh pinah tu bantuk online media te tein 7 Minute Gospel in Bawipa nih a ka fialmi si. 2017 i si vision a ka pek i ka fa cutin ṭuan a van ka ti tikah ei law tiin ṭuan hram kai thok tikah Bawipa nih thluachuah ka pek. Nihin ahcun Kawlram zong ah khin minung tam tak nak ah tiang tiang ah hin khi internet lai umnak cheukhat cu internet lai um lo hmanh ah khan minute 7 a tawi an ti le download an tuah le anmah le anmah an share cio hna le khate khan Pathian bia nih hin rian a ṭuan timi ka van theih tikah Bawipa ka thangṭhat i atu zong cu hika Malaysia ka van phan khawhnak zong pakhatnak cu amah Jesuh thawng le a biatak thawng in a si i cutin kan u kan nau hna nih online sa kan theih pah tikah Senthang le kan u kan nau hna nih kan cah Emmanuel Samoa thlacam phuai kha Elijah maw si kha. Elijah, thank you. Elijah thlacam phuai nih khan tukum hi cu tiin Pathian in thinlung chungah rian ṭuan i ka rak phannak hi a si. Sia Titus he kha, Sia Titus ko karan thu. Oh, sorry. Nu le cu a mui pa le ka van hmuh lo nak si, ka ngaithiam. Le amah he kan i chawnh i a si khawh ahcun thlakhat hrawng caam ca van ka ti nain caam ka duh nain kan hmaizarh kha kanmah US lei ah holiday nganpi pakhat um ve. Cuka Khrihfabu pakhat hna nih kum hram thokpi sin an rak tinhmi si tikah khan khumfam tuah ciam si ka chawnh ta ko nain an duh ve lo. Ah, kan sin an rak tlaw na sau tuk cang ti. Cucaah Malaysia cu lam nai te sa ko le an ti. Na duh le hmai kum an kal than te lai ti le US le Malay hi cu tlawn fawi te i visa cu hau lem lo i kanmah passport kan pi hna le fawi tein khate khan rak tlawn khawh si caah anmah zong nih khan an program kha cancel an duh ve lo tikah kei zong nih zeihmanh ka ti lem ti lo. Cucaah zarhkhat lawng caamnak si. Cun khan ni ka kir ṭhan te lai. Bawipa nih lam ka hruai si ahcun hmai kum li na zong ka thinlung ah cum thla ka cam. Bawipa tun lam kan hruai seh law, cuticun Pathian lam hruai si le kan tong ṭhan te ko lai maw. Cu lio lakah amah Pathian thawng in le a bia biatak ruangah khin hika hmun ah ruah lo pin Lai mino hna caan rak hmangmi kan in hmuh hna i nan thangṭhat ning pawl kan hmuh hna tikah Bawipa ka thangṭhat i Bawipa cungah kai lawm. Cun nan cung zongah khin lunglawmnak tampi ka nei i khuakhantu nan dihlak upa vialte maw, Khrih min hmai ruangah biatak ruangah khin upatnak na kan pek i caan na von ka pekmi cungah khin kai lawm tuk ti nan dihlak cungah lunglawmnak bia chim ka duh. Tuzan ah Pathian bia ngai ding siseh, hla ngai ding siseh, rak ratu nan dihlak zongah khan lunglawmnak tampi ka nei. Sia Titus nih kha a van ka ti le, ah, siapa te an nih hi tunai thawng van that bantuk 10 isin 10 to 12 si le or 12:30 ti tunai nan chim nih 12 le cheu tiang si le suro pa thum an sawm fawn i a van ti, pali si lo maw ka van ti le, no, pathum a si, no, pali ka hmu ko e, hmanthlak ahcun ka ti le, kan worship hruaitu ka naupa he kan si. Pathum si le fung khat maw an sak lai, fung hnih, okay, fung hnih cio si men lai, kanmah te kan hei ceih ko cu. Fung hnih si ahcun suro pakhat ah fung hnih si ahcun bia an hei chim pah lai le minute 5, maybe minute 7. Fung nih van sak ah a tlawm bik cu minute 14 cu, or maybe minute 10 minute hrawng cu kal te ko lai ka va ruah. Minung pakhat ah 10 minutes si ahcun 10, 20, 30, a tlawm bik minute 40 cu kal ko lai ti si ahcun An hei dih lai le worship he an lasak he pawl a tlawm cem nai pakhat cu kal lai le thawng chim ding hi minute 7 lawng tang sual ka phan ngai ti le le ka lungthu a poi lo 7 minute ka hmu zong kha ngah thiam thiam ka ti le nan rua lo pin ka Emily he kan i theih tuk mi si ma kha ULA um mi si ka khan Pathian kan tuan ti nai CBC USA Youth Conference zong ah khan a khat khan ani kha la le ke ni kha pia le kan kal kan tuan ti thutdan si seh thilri na si seh tua ta kan kal motor kha kan ci kan i thei tu kan chapau peng mi si ta khan zia tu sa ka nau har ra ti lo aman mi zan ka chim chia ko a ka u ka ra kho mo ka thei lo ti an mah lei zong kan sin le sin lo thei lo pi na ka ba ngai cang a van ti te ka cun o ei lo poi lo ka lungthli te cun na rak lo kha tha men lai ka van ti pa ama cu chim than lai ci capo si mo a live nan thlah ko la theih thiam thiam ko lai le ti duhmi cu a ṭha ve ko an ra ahcun Bawipa nih thluachuah pekmi aw le hla e maw keimah hrimhrim zong nih hi thasang ka lak tuk ve an sakmi pawl ka ngai tawn ahhin kan tampi an hla pawl download ka tuah i vanlawng cung hna maw khual ka tlawng pa na chiat te keimah te Pathian hla thasang ka ai lak ve i a ṭha tuk ve an rak ra si ahcun ṭha chinchin ra lo zongah ṭha chinchin ve thiamthiam Pathian bia tu ah khan tampi caan kan pek hna lai cu na donghnak lei ah pumpak amnak thlacamnak kan kal hna lai cu ti. Atu zan hi cu keimah hrimhrim Bawipa cungah kai lawm nanmah zong nan i lawm cio lai hi bantuk te a sunglawi tukmi cang kan hmang ṭi khawhmi cungah lunglawmnak lawng te na khat dih ko.